Ewan bo wek ba xweyan basyan kir hatin bo piştgîrî و piştgîrî li ew herekatê ke li nav xak Êran û li Kurdistan kirawa ewan hatûn seriyan li me dawa û piştgîrî xweyan êlan kirdo. Ême zor zor destxweşîman liyan kir و pêşman gutin ke ême ew tecarubî Rojawa hemû ewane bo ême zor zor muhîm e êsta لە ناو خاکی ئێران و کوردستانیش بەڕێوەی دەبەین. من پێم وایە هەرچی زیاتر لێک نیزیک بینەوە و ئەو پەیوەندیانە ئەگەر توند و قایمتر بنین، ئەمە دوژمنانی پێ سەرشۆڕ دەکەین و دوژمنان حیسابی خۆیان دەکەن لەسەر گەلی کورد و لەسەر هەر چوارپارچەی کوردستان. ئێمە هیوادارین ئەو پەیوەندیانە ڕۆژ بە ڕۆژ پەیوەندی زیاتر بێ و موستەحکەمتر و قایمتر بێت کە بتوانین پشتگیری یەکتر بکەین لە هەموو بوارەکانەوە. ڕۆژاڤای کوردستان bi giştî bi erebê xwe, bi kurdê xwe, bi siryanê xwe piştevaniyan xelkê Rojava xwepêşandanên li Îran derdikevin û bi taybet li Rojhilatê Kurdistan ji ber ku Rojhilatê Kurdistan bi hemû partiyê xwe, bi gelê xwe piştevan bûn ji bona şoreşa Rojavayê Kurdistan û her kesî dît yanî li her ro xelkê Rojhilatê Kurdistan li ser şeqan bû. Her piştevanî bûn ji bona Rojavayê Kurdistan. Em jî hatinin wekî erkekî netewî, wek erkekî niştimanî got em nameya piştevaniya Rojavayê Kurdistan ji bona xelkê me yê Rojhilatê Kurdistan bidin diyarkirin. Ji bona were mebest jê ev bû. Gelek netew henin, Firs henin, Tirk henin, Êzîdî henin weke ayînî em bêjin Kakaî henin, Kurd henin, Ezerî henin. Divê ku pêk we jiyanekî hevbeş li wir bidin avakirin heta ku karibin ew siyasetê dijmin vala vala derxin. Mebest jê ew bû û ji bona xwepêşandanên lê dijî ew dest heladariya û destdirêjiya dewleta Îran ku li ser hemû gelên Îran dike, ji bona wan serkeftin û hêvîdar in ku ew xwepêşandan bigihê armancê xwe.